Paunam hiden mapanda faida hidang samu mangda taret sempung yaibadi wanglen pungjong phubadi sanalik nai marugi tubi maru thavadi houdedo sembi mokalai maru na thavadi houredo pamhai bana maliyam pham palcha kumsing lising hunga chama suna taret kristab lising masatit sumna mapan thawan thaja kunamdoni panda imse kisada kanglai pakining thau oiki pamhai bana kanglai pakining thau oire gi tabada Vishnu Goswami Santidas Minglen hongduna kanglai pakta amuk hanna lakhi loidana miyan macha makhaina kanglai pakta pairare pamhai bana haubam senung bagi machanupi libapati apambi lauduna samjai bu fangjare samjai pokpi mamaga thana leima tara lonkhiba pamhai bani leima tara na macha ibungo tara nipan pokhe mitei kanglai mapung yaida icha natana icha sai megi machabu masa sai haibakibu sai sai haina mengi mamaida haijabani khangbiyo mayang mahu chauba Santidas Gosai kaubana arepa leitana hairakle he ningthau laipak asigi tingkhong laikhong phananaba ningthau nangi konungda lamkoiba aibu thambiro adu oirabadi ningthau namanaba marakta numitkum masong chauna natana ngangadabane mayang matik arubabu ningthauna khajik khangkhide mitei kanglai mapung yaida ningthau nadom nungayu leima taragi mapu oi thapire mayang mahu chaubana mitei nonchat ariba ningthi thoiba sibu kalak mihau langbana ningthau phaunjau tabu sanakhi phamjau wahai atopa laiwa tabu oina mayangi ipan pamhaibada tungun tamutpu lepa leitana insilne kari leiba khangdaba pamhaiba kaubadi ningthauna leima tara suna lonbani nahano paunam hiden mapanda taret sempung yaikhibabu mayak sengki khangduna Santidas ahanba leite manai sebak athoiba Gopal Das Narana Das anibu thadoktuna maram tabu silakhi haidabra kumja kumsing ayambabu haukhare mayang mahu chaubana mitei ge lonchat khangdoklei loinamak tabu khangjare mitei maron khanglabada mitei gi mathak makha inglaklei ningthau magi mafamda oidaba pareng sabiri he ningthau nangi leipaki ariba lamchatpu hongdoktuna mayang aigi dharmabu chatlagadabane ningthaubu hana mayang dharma lohallei mayangi manai athoiba Gopal Das kaubada lainingi pathap laukhibana Gopal Singh koloi hongjare thangjam chanu irom ongbi thambalbu Gomati koloi minglen onbire matau asum tauna mitei maming tomba chauba amuba angauba samu ibohol iboyaima iboton ibemhan ibeyaima pisak ibeton ibe nungsi khamba khamnu thoibi sakhenba fajabi nachingba kaurambabu miyan laigi maming oina Gopal Krishnamani Nimai Gauradas Gauramani Juramani Gaurahari Belasini Radharani Radhamani Benasakhi Chandrasakhi Chandrabali Dasoda Narahari haina kaunakhi he ningthau athoiba ningthau nangi leipak pumba Ramani dharma athoiba ohelasi ariba lichat hongduna anau dharmabu chanarasi haina takpiri pamhaibana sagol paung chanhalle mipha mipun tawduna akan machirak piduna miyambu anauba dharma lohalle chingu mingthon phanglaba
khongnang thaba ipuna oinam sarai senbangda takpikhiba matungina pamhaiba ningthauda hayankhi madudi he ningthem mayang magi dharma asi lawdi lawrage mapok tarelak subada nongma hek henbada mitei lichat ariba amuk hanjinjaki ningthausu hoyakhi Malayam pham pancha kumsing lising homba chamna kunga taret kristab lising machatret ka kunma pangi waksing thaziki thanin yumsakisa namita infan turen amasung irin turen anigi itinna pham lilong irong ahum phangba mafamda ningthemsu guru sung ama yauna nongkhrang iruptuna mian lechat ramani dharma lokhiye Numit aduda mahapurusna lukun langhing langseng thangbiye pamhaiba ningthaubu ningthem haina kaubadi kari nongino ningthon ase chingu khongnang thabana kaukhiba minggauni nongchup maninglomdagi lakpa mian sana maning tamna sijinnabada yaki haiduna ningthem koloinaki ningthem pamhaibagi mamangda lukun langhing langseng leiramde amasung khangsu khanglamde ramali dharma laurungaidagi lukun nugun thangba lengbanda yanba sanahallei haibasi saitharon kumbabada mayek sengna iduna yawi loinana pamhaiba lathup kauba laikta yawi hana phongba saitharon kumbabada yawba waron khara makhada mathang manaw naina pijari Krisap lesing was chatrek kungamapan sakaf isingama chatruka yankai manga waksing thanin yumjaki san numit lilong irong ahum phangbada nongrang lup laga gurusu santidas ningthem sung pamhaiba mahapurusna lukun thangbiye Krisap lesing was chatreka kunthraga taret sakap isingama chatruka yankai mapan thanin hiyangai sakunse numit mioi chahum lugun thangi Krisab lesingamba chatreka kunthraga nipan sakap isingamba chatruka homfu ingen mangani panba langmai chingda lebak ayamba nongun thangbiye Krisab lesingamba chatret chanipanga humdra sakap isingamba chatreka maudani thoi yangai kunni panba langmai jing wangkhai ngaubigi matubu pamon guru mayum mohonna lanei haiduna pamon gi mayada sound ille haiduna wangkhai ngobibu lik lukun thoktuna sugunu onki Kristal besinga bag chamapan ga kunthaga mari inga kunga tarungi Thangjada Birichandra member laitabagi ingen mapani thangjada soga ahanba Birichandra sanagi isai kaut haiduna Siri Gobindagi lup thenba tokni Khetri mayum khomdon dohonbu Birichandra gida changlui haiduna urik nugun thatle ingen gi kunni panba leba pokpada mayambung ahangi luk thilli du numita khetri mayum khomdonsu sirisu maharashna lik lugun siye Krisal besinga chani panga sumna taruk waksing lamaijingda brahman nugun thangba hevik pholar pijai lupa dakhina towe lukun asi aikhoi inat chatpasingi nati haina nainarakpada chahi cha kaya ironungda lupluruba inatpu Kristat lising machamapang kunthada yakai biramba matamgi khongleina saithaba mangang yek salai naurem sagaida kasargi jaribal laisam khunda pokhiba hal ibungo nauriya fulona iramba aigi wareng lairikki lamai maudraga mathoida
waron kauthokpham thokte mayang guru singi mantra sonjankraba langhing macha tarukna aikhoibu pulladuna singlibani macha mapanna aikhoibu puduna singlam labadi migi mamangda kratang ikai kumnaramba yaramgadabani langla macha tarukna aikhoibu chingduna pubasina tengban bagi mamangda onthongna ikai aikhoibu masing thiba ihai haitaba tawna macha taruksibu macha mapani nagun hayu hekta mayahali meetei ipa ipu singi marau sing amatangdi phungagi uning thogi maigumna leikhiba maramna macha masu singna thirakpa matamda thajara sanu haina mayang guru singna nagun haina meetei ipa ipu singna lukun kauki meetei ipa ipu singna lukun asumna hairambagi ichendi lu kok haibani kun kunba kok kunba haibadi mayang guru singi khuyada nonduna leiba haiba wani meetei punamakpu makhoigi khuyada nondunatta amasung kundunatta lahennaba langhingi thoribu lukun haribasini langhing macha taruksi keti gini hairabadi mayang sudrasu macha taruksi thangjin biduna karamna kheti uhenbiriba sudada macha taruk thangliba amasung kheti ni hairiba meetei aikhoida macha mapan thangbiduna bamon uhenbidaba karigino haw nai kuli kunai punamakpu macha taruk thangjinbiduna meetei uhenbiba sidi aikhoigidi pamjaribani meetei gi chakhatpani haina thajaribani mathakta yaukhiba lukun phatpa lauthokpagi wafam asina taklibadi ningthau amadi hindu mahasabhana urik lukun siba thangba miyoibu hindu oina ikai kumnande ningthaugi natraga hindu dharmagi mayokta thabak tauba miyoibu lukun thattuna lauthokhtuna loi thai amadi ina chatpa miyoi oina launarami ina chatpa kangdup kharana langhing langseng haibasi lengbana yaliba asi oina launade khoidau makha kodon ani makhaida khwangli oina nupisu nupasu sibagi wafam phongdokpa inba yawi masigi wafam asidi hindu lukun inat ki thoram tawriba miyoina lengbanda yaliba macha tarit ki langhing langsengdagi khara lapna laikri haina lawjare yel hongaidagi hojik fawbada meetei gi haying khongban hanba MR gi leiriba laining thau sanamahi ningthau khongi poknaren moirangi thangjing sugnugi wangpuren nambongi korithaba loina khunggang singda laikai da leiriba umang laigi laifam lenda imungi thauramgi phambanda faijom khwangchet namkhang firondi thenba katpa taunai aduga lukun langseng di yaunade hindugi laigi dadi yawi aikoi meetei gi laisingna lukun laihing langseng sidraga natraga yandraga aikoi taibangsa singna karamna lukun laihing langsengbu yangadoribano meetei inat loisingna miyanchagi laining laison miyamgi chatnalon thadoknaba aikhoina miyanchagi langda asum tangduna napchadun laifam thoktre mi potpu iponi haina lafam thokte oinam bogesona meetei mayek kuncha mangadagi Bangali mayek Manipurda sindoknaga maibam debala matau leibina ani suba
ꯈꯨꯅꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯕ 1995 ꯏꯪꯗ ꯐꯣꯡꯕ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤ ꯂꯥꯏꯀꯟ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯀꯤ ꯂꯥꯃꯥꯏ 105ꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯄꯦꯔꯥꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯆꯣꯏꯅꯧ ꯂꯟ ꯃꯔꯨꯒꯤ ꯅꯒꯨꯟ ꯍꯨꯝꯕꯥ ꯂꯣꯡꯕꯁꯨꯡ ꯒꯥꯏꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯟꯍꯥ ꯆꯩꯔꯣꯏꯅꯕ ꯍꯨꯛꯄꯤꯔꯦ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯔꯥꯃꯥꯟꯗꯤ ꯃꯐꯤ ꯁꯦꯠꯄꯨ ꯁꯨꯔꯕꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯟ ꯃꯩꯇꯦꯡꯉꯨ ꯔꯥꯃꯛꯆꯥ ꯐꯨꯔꯤꯠꯅ ꯅꯣꯡꯊꯧꯔꯦꯟꯗꯤ ꯃꯌꯨ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯆꯦꯡꯂꯧ ꯁꯛꯄꯥꯡ ꯊꯣꯡꯕꯨ ꯆꯤꯡꯅ ꯌꯦꯡ ꯅꯨꯡꯅꯧ ꯏꯊꯛ ꯍꯧ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯤꯔꯦꯝ ꯏꯆꯦꯅꯅ ꯒꯨꯔꯨ ꯁꯅꯥ ꯃꯈꯣꯡ ꯈꯥꯗ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯐꯥꯏꯇꯨ ꯄ꯭ꯔꯅꯥꯝ ꯃꯁꯤꯡ ꯁꯨꯅ ꯋꯥꯀꯠꯆꯩ ꯅꯒꯨꯟ ꯂꯪꯂꯥ ꯑꯍꯨꯝ ꯄꯨꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯤꯔꯤꯕ ꯀꯤꯁꯤꯗ ꯒꯥꯏꯇꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯔꯥꯃꯥꯟꯗꯤ ꯙꯔꯃꯒꯤ ꯐꯤꯖꯠ ꯂꯩꯇꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯔꯤ ꯁꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯅꯒꯨꯟ ꯑꯁꯤ ꯔꯥꯃꯥꯟꯗꯤ ꯙꯔꯃꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯕ ꯐꯤꯖꯠ ꯂꯩꯇꯦꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯇꯩꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯗꯤꯗꯥꯁꯅ ꯊꯥꯛꯂꯝꯕ ꯂꯥꯡꯅꯤ ꯃꯤꯇꯩ ꯏꯅꯥꯠꯂꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦ ꯃꯤꯌꯥꯟꯆꯥꯒꯤ ꯂꯤꯆꯠ ꯙꯔꯃ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯤꯌꯥꯟ ꯂꯤꯆꯠꯀꯤ ꯆꯠꯅꯂꯣꯟꯆꯠ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯤꯇꯩ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯉꯤ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯄꯨ ꯃꯤꯇꯩꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯄꯨꯌꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯥꯖꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯤꯇꯩ ꯏꯅꯥꯠ ꯆꯠꯂꯝꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯏꯌꯥꯠ ꯏꯁꯣꯟ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏ ꯄꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯄꯦꯅꯥ ꯈꯣꯡꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯕ ꯄꯨꯡ ꯏꯁꯩ ꯐꯨ ꯍꯧꯕ ꯈꯔꯅ ꯑꯆꯨꯝ ꯑꯔꯥꯟ ꯊꯤꯗꯅ ꯏꯍꯥꯡ ꯍꯥꯡꯉꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯃꯇꯧ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯤꯟꯗꯨ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯂꯥꯡꯁꯤꯡꯕꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯍꯟ ꯅꯥꯎꯔꯦ ꯐꯨꯂꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯤꯇꯩ ꯐꯨꯔꯨꯞꯀꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯂꯥꯏꯃꯤꯡ ꯂꯧꯕꯗ ꯂꯨꯀꯨꯟ ꯂꯥꯡꯍꯤꯡ ꯂꯥꯡꯁꯦꯡ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯥꯎꯔꯦꯝꯆꯥꯁꯤꯡꯅ ꯏꯔꯝꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯔꯦꯡꯕꯨ ꯄꯥꯗꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯄꯥꯔꯕꯁꯨ ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏ ꯃꯁꯤꯃꯛꯇꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯍꯟꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯋꯥꯠꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯖꯩ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛꯇ ꯏꯅꯥꯠ ꯆꯠꯅꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯨꯀꯨꯟ ꯅꯒꯨꯟ ꯂꯥꯡꯍꯤꯡ ꯂꯥꯡꯁꯦꯡ ꯇꯔꯦꯠꯄꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯇꯩꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯊꯥꯖꯔꯤꯕꯒꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯌꯥꯟ ꯆꯥꯅ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟ ꯁꯥꯖꯤꯟꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯂꯩꯁꯦꯝꯂꯣꯟ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯁꯤꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯕ ꯆꯣꯡꯊꯥꯝ ꯃꯦꯔꯥꯝꯆꯥ ꯀꯩꯁꯥꯝꯊꯣꯡ ꯕꯖꯥꯔꯗ ꯂꯩꯕꯤ ꯃꯪꯒꯤ ꯗꯦꯕꯤ ꯑꯦꯗꯃꯤꯅꯤꯁꯇ꯭ꯔꯦꯁꯟꯅ ꯃꯥꯔꯆ 9, 1936 ꯏꯪꯗ ꯐꯣꯡꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯀꯤ ꯂꯥꯃꯥꯏ 130ꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯁꯅꯥ ꯆꯨꯗꯥꯅꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯤ ꯊꯥꯡꯗꯤꯟ ꯂꯪꯂꯥ 7 ꯊꯥꯡꯉꯣ ꯂꯨꯄꯥ ꯆꯨꯗꯅꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯗꯤ ꯊꯥꯡꯗꯤꯟ ꯂꯪꯂꯥ 6 ꯊꯥꯡꯉꯣ ꯄꯤꯊꯥꯏ ꯆꯨꯗꯅꯕ ꯂꯂꯣꯟꯕꯗꯤ ꯊꯥꯡꯗꯤꯟ ꯂꯪꯂꯥ 3 ꯊꯥꯡꯉꯣ ꯀꯣꯔꯤ ꯆꯨꯗꯅꯕ ꯅꯪꯗꯤ ꯂꯪꯂꯥ ꯊꯥꯡꯍꯩꯗꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯌꯥꯟꯆꯥꯒꯤ ꯂꯥꯡꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯅ ꯏꯅꯥꯠꯂꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯊꯥꯖꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯤꯌꯥꯟꯆꯥ ꯁꯟꯗꯤꯗꯥꯁꯀꯤ ꯈꯨꯖꯤꯟ ꯊꯧꯔꯥꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯉꯤ